Jadi, jadi, potong ma bere nami. Parjolo marende dohot martangiang. Dung i antong pasahaton. Salam ma hami tutu sian hulahula, tapasada ma rohanta, marende ma hita. Amang parmusik nami, baen hamu ma ende nomor 295. Di lambungmi do Jesuski, tung na mardame roha i, tandahon ma. Mapolis holsoholsonki lam tu tiurna rohangki. I do tutu ale Tuhan, dung huboan hami nunga borhat tu banua ginjang, jala ro do Ho muse ale Tuhan manjou hami asa mian di ampangMu. Alani ganda las rohanami, atik pe nangkin mansai ponjot do rohanami jala humasusa di parsirangan on. Alai na pos do rohanami na baenonMu, i ma di amangborunami, i ma di ama Nia na pospos Hutauruk on, antong on naung ro tu jolo sian hadagingon, ndang tagangon so pos rohanami di parsirangan on. Alai na pos do rohanami, saurhon ma apul-apul na sumurung tu hami, khususna tu keluarga ni namborunami, borunami na ditinggalhon ni amanami. Suang songon i saluhut keluarga nang raja na pospos Hutauruk na tongon marbuha dohot hami dison amangborunami on. Asi ma roham. Tung torus ma rohanasida, asa dohot nasida tutu lam tubu rohana di bagasan sada haporseaon na tama. Na parsidohot do amanami on di harajaon banua ginjang na niparadei di angka na porsea di Ho. Nuaeng pe ale Tuhan, hami songon hulahula Raja Tampubolon na mambaen acara di partuat ni sada natuatua na so marlaos tu patik ni. Asi ma roham. Sian na mangula acara hami sahat na mangujungi, na pos do rohanami, suru ma Tondim Tondi Porbadia, Tondi Sipardame, asa boi ulahon hami acara demi acara annon, mamboan las ni roha ma tu saluhut pinompar ni amangborunami on, gabe pujipujian ma ni goarMu. Amang parasi roha, pasingkop ma tangiang na sombahon hami, holan mangasahon goar AnakMu Jesus Kristus, jalo ma tangiang nami, asi ma roham. Amin. Jadi, partingkian on ma hupasahat hami tu jolo ibotonami. Molo boi ibotonami agak mundur ma otik, gitu. Mundur ma otik. Punguan na marhamu di roha. Ro do hami, ito. Ro do hami do, ito. Uang seperti dengan keberangkatan Silalahi. Songon petir di siang bolong do sebetulna. Kami percaya itu semua ini adalah rencana Tuhan. Berat sebenarnya. Karena berat itu kami juga datang ke sini. Perasaan apa yang kami itu sama dengan apa yang kami rasakan semua. Kakak-kakak, ito-ito maupun adik. Belum ada sebenarnya yang salah ataupun yang tergores di hati. Saya pribadi tahu masih ada mengampuni. Pangula ini sangat baik, sangat baik. Makanya dia sama seluruh adik kakak beradik. Mohon maaf, keluarga sekarang yang melukai kalian semua. Baik, kami ini adalah orang baik. Jadi, anak ini. Aduh, na paling tua sa botul ka polo mangido. Aduh, Bang, kok jadi begini, Bang? Bang. Aduh, Bang. Tapi toh, kita sebenarnya orang yang percaya. Justru lain memberikan sesuatu yang kita yang hidup buat kita harus tetap dengan Tuhan. Nggak ada lagi cerita sakit dulu, bersakit-sakit baru meninggal. Tidak ada begitu. Yang terjadi, kapan dia harus diambil oleh pemiliknya? Selesai sudah. Jadi satu khotbah yang hidup sebenarnya yang kita hadapi yang di luar baik. Oleh ate lae. Terima kasih banyak, baik selalu buat sama kita khotbah yang indah, yang baik supaya kita selalu dekat dengan pencipta kita, Tuhan kita, Tuhan Yesus. Sampai hari ini juga itu saya masih belum yang baik ini meninggal. Apalagi sudah, sudahlah semua. Atau sonari leleng mau setuju. Parhitean do simbolisasi do sebetulnya itu bahwa kasih dari kami hula-hulamu tidak akan sedikit pun surut. Dengan ho tu rumah tubu pasahat. Kita sudah harus menyelesaikan ini. Jadi bere, Ipan, ulang berharap, Pan. Nia, ulang berharap. Apa yang diamanatkan atau yang dicita-citakan, yang diinginkan daripada Bapak harus bisa kita lakukan, harus bisa kita inikan. Jadi sudah kita harus teguh melihat bahwa ini tujuan saya, apa yang Bapak inginkan. Pulangkan kepada Bapak yang ini. Pertama, sohot. Kalau misalnya sohot sama Bapak, itu harus jelas. Kan pasti orang yang jelas bisa menerjemahkan apa yang diinginkan oleh Bapak. Sama dia, sama halal, ya. Yang terakhir mungkin ulang berjuang besar. Jaga mama. Ya, jaga mama. Ya. Sudah selesai, Bapak. Itulah mungkin yang bisa aku sampaikan. Jadi itu, jadi itu, on ma ulos na dodot i, ulos na borat i, na so dihalongohon rohanta, alai ingkon jaloonmu ma ito, i ma ulos tujung on, ulos na dodot on, alai pos ma roham. Pasahat sude tu Tuhanta, anggiat di ari na mangihut, Buka ma iba taon tujuh i muse, asa ia tiur ma tong pamerengmu ito, asa tiur ma langkam, tiur ma nang sude laho pamuduhon pahompu nami on. Jalo ma ito ulos tujuh on. Ulos na dohot ito. Alai pos ma roham, Tuhan Debata do mandongani ho. Pos ma roham, pos ma roham ho ito. Patupaon ni Tuhan i do muse apul-apul na sumurung tu ho. Jadi, jadi, pokok ma bere nami. Judul kira sih. Jadi, tu hita ma na mandok hata apul-apul. Saya tong dari tadi lihat ada langsung. Jadi, tong hita di bawah tangan di bawah sana. Kepada keluarga yang mengasihi abang ini, kami ucapkan kita tetap tabah, ikhlas untuk semoga Tuhan Yang Maha Kuasa selalu melindungi kita yang ditinggalkan abangnya. Mauliate ma, amang, i ma hata sian hami boru-boruna, pasahat hami ma tu hamu boru-boruna, mauliate. Jadi, i ma sian hamu lae nami dohot iboto nami, mauliate ma. Sahat ma tu hamu ina nami. Pasahat hami partingkian tu hamu ina nami. Sada ma hamu. Punguan na marhaum roha. Io, endangku, ro hami sian punguanta Depok. Na turun do hami dukacita atas parmonding ni amang on. Boi ma nidokkon amang on sada pendukung di punguanta di Depok on. Sada amang si Gultom, amang on nga baen dua-dua na laho. Jadi mansai sude hami punguan sian Depok tarsonggot di parmonding ni amang tua on. 2 bulan na salpu, arisan rap dope hita, mangkata-hatai dope di jabu ni Barbara Dewa, sehat do amang on. Hape na bigari na salpu, binege songon i barita i, memang tung mansai songgot situtu roha. Ndang nirimpu songon i parlao ni amang on. Alai dia ma da sangkapta nian. Rap saur matua hamuna, pature-ture ni on angka bere nami on, pahompu nami on. I do anggo pangidoanta. Alai rencana Tuhan lain do da. Kita enggak tahu hahomion ni Tuhan manang na songon dia di bagasan dirinta on. Kadang kita merasa tidak mampu. Alai pangidoanku tu ho da, pargareja do ho. Saya merasa eda sanggup, na sanggup do ho eda manaon na borat on, laho pature-ture pahompunami na pinasahat ni Tuhanta tu eda. Jadi edangku, sabar ma ho, pasahat ma dirim tu Tuhanta. Holan i do na boi pangalualuanta, holan i do na boi pangapul na sumurung. Molo di portibi on, holan hasusaan do edangku. Jadi molo laho hita marhaporusan tu Tuhan i, tanom ni Tuhan i do di ho hagogoon, hahipason terlebih laho parngoluon ni on, laho pahompu on. Jadi eda, jempek pe hatangkon, adong dope haduan ari na denggan ro hami mangkatahata di jabunta sian punguanta Depok. Ba, holan on pangidoanku eda, tegar ma ho menghadapi sude angka na masa on. Ai nunga dipangido Tuhanta tu ho, na songon i pe amang baoa on. Na sonang ibana di lambung ni Tuhanta, hita nama nuaeng, boha do hita sogot. Martangiang hita tu Tuhan i da, sian Tuhan i do di ho hagogoon. I ma jo sian hami, i ma sian. Tema, tu hita ma, amang tubu di Depok. Siapa itu? Nama satu. Sudah cukup untuk semua? Yang kecil-kecil. Pribadi, sebenarna godang do komunikasi dohot lae on masalah penyakit. Binoto songon on gabe tompu sirap parrok ni ronggur. Jadi tu Tuhan ma pasahat sude ito angka holso ni roham. Ai tangiang na mabalu do selalu dibege, tangiang na dibege Tuhanta i. Ba, tu angka bere niba i songon do dibege si dia do si Ipan. Perhatikan mama ya, ya. Perhatikan kalian tetap berkomunikasi, jangan kalian tinggalkan mama dalam kesendirian. Buatlah mama itu bahagia, dan supaya mama itu jangan merasa kehilangan. Ya, ya, bere, ya. Sama Nia, ya. Mulai itu ma, kita alana maksudnya. Ro dope hami masih punguan di jabu. Jadi ma, pasahat hami ma tu hasuhuton. Loloan marhabot ni roha. Songon i do, jongjong do sude angka mula-mula, mula Tampubolon, Sandemo, songon i nang lompor ni Rongkong Muda, Jakarta. Jadi ito, mansai dotdot do perasaan ni ito marborat ni lae nami on, lae on, memang lae on, songon na nidok ni abang lagi, burju do lae on hami. Jadi lae na burju do lae on. Jadi sidohonon nami songon i tu angka bere nami dison, ya, untuk Nia dan Alan, begitu juga dengan Ivan. Saran tulang di sini, ya, kalian harus menjaga mama ini. Di saat-saat mama ini dulu ketergantungan sama lae ini. Yang dulunya mereka bersama-sama pergi ke pesta atau ulang-ulang, habot ni roha, las ni roha, semua, entah ulang apapun itu, pekerjaan apa, mereka kerjakan secara berdua. Tapi saat sekarang ini, kondisi kita aduk-aduk bangke ya, ya, lae ini, lae ini sudah tiada. Jadi harapan kami tulang di sini, ya, kalian harus sayang sama mama, ya. Na patoluhon, na hupasahaton nami tu keluarga ni lae nami songon Hutauruk. Songon i nang terutama tu lae Rudi, ito. Lae ito, dohot sude angka rombongan sian naposo, angka sarbeda. Dongani hamu itongkon. Alana di tingki adong do muse angka sapunguan-punguan, Angka sian arisan-arisan ni baik Tampubolon, Tampubolon, dongan ni hamu, alana pasti do on, ro ma parnapudion sian rombongan ni nasida. Jadi, asa denggan, ingkon hamu nama perwakilan sian hami, sian hulahula ni lae Tampubolon. Songon i ma hurasa, sai anggiat ma parborat ni laengkon, ba sai tiur-tiur ma sude. Dijalahi Tuhan ma hita sahat tu partuat ni laengkon. Jadi, saonari, mauliate ma, nunga tubu dison. Mansai godang do hami sian hasuhuton ni lae on, lae ni on, laengkon, mandok godang, mengucapkan terima kasih. Sai anggiat ma hamu sian hulahula na, ndang hamu, apalagi yang tinggal sian Bekasi, ya. Boti ma, horas. Jadi, i ma sian hamu, mauliate. Jadi, i do amangboru. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate di Tuhanta. Tu hamu keluarga besar Hutauruk. Anggiat ma tarnapor rohamuna, pos rohamuna di angka pasupasu sian Tuhanta i. Anggiat tu ari na mangihut saut angka na taparsinta. Songon i ma hata sian hami, tutup ma pinasahat tu saluhutna. Andorang so ditutup raja i, dohonon nami do hata mauliate tu sude hamu hulahula nami, angka tulang nami, pariban nami dison, songon i nang di hulahula nami angka na sian Depok on ate, amang ate, las roha nami. Umanggang roha nami raja nami, di naung ro hamu mangapoi dainang on, songon i nang beremu, keluarga Sihombing, Nia dohot si Ipan. Sai martinangi marbinege ma antong Amanta na martua Debata, dipasahat ma antong sude angka tangiangmu raja nami tu beremu, pahompuna, tarlumobi tu dainang na tinggal on. Ama nami on, hupangkilalahon hami do songon dia holongmuna, na rap magoan do hita tutu raja nami, anggiat ma tu angka tingki na naeng ro di angka tangiangmu, ditambai Tuhanta ma angka na boi gabe las ni roha di hita saluhutna. Songon i ma hata sian hamu, mauliate sian hami, ditutup raja i. Mauliate ma di hamu, raja ni amangboru. Nuaeng pe, asa tatutup. Amang pande nami, baen hamu ende nomor 353. Di surgo hasonangan i, inganan na lumengan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Tapasada rohanta, rap ma hita mandok tangiang hatobanna i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinaula.